Ito dito, tingin ko papabigat yan dito ko. Sakit. Matigas dyan, masakit. Ayan o. Kasi medial adjustment. Yan, medial adjustment. Carpal. Tingnan nyo. Oh? Di ba kanina ko sa'yo? Tingnan. Di ba, no? Try nyo ikot to. Para ma-observan nyo. Saan mas maganda? Kaang, ito, kaang. Kaliwa. Ito mabigat eh. Di ba, no? Ganun yun. Yan ang pagkakaiba ng adjust tsaka walang adjust. Sabi naman, karoon naman makasulat. Kaya, yan, ganyan. Relax. Relax, relax. Pinaka-relax. Pinaka-relax. Balik ka. Sa pool. Sa pool. Sa pool. Sa pool yun. Ayan na, no? Tignan mo lang. Yan, tali ka. Sapul. Diretso. Relax lang. Yun. Yun. Sige, bigay lang. Yun. Relax. Fully adjust yan. Adjust yan. Lahat.